السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنشوفوا لو شابيتر تاع لا كريز ايكونوميك بالنسبه لو موديول تاع لي غروند بروبليم ايكونوميك اي سوسيو. دابا غنشوفوا لا ديفينيسيون دو لا كريز ايكونوميك. درت لكم جوج لي ديفينيسيون هنايا، ممكن تاخذوا لي موال معكم. La définition, la crise économique peut être définie comme le ralentissement de l'activité économique. La deuxième définition, on a que la crise économique correspond à une altération brusque et rapide de la conjoncture économique d'un secteur d'activité ou d'une zone géographique, d'un pays ou de plusieurs États. Une telle dégradation peut entraîner un simple ralentissement de l'économie mondiale ou dans les cas les plus graves. هادو هما جوج تعريف تاع لا كريز ايكونوميك. دابا غنشوفوا لي كوز دو لا كريز ايكونوميك. بالنسبه لي كوز دو لا كريز ايكونوميك، on a la crise peut être causée par un choc impactant soit par l'offre globale, soit par la demande globale. L'offre et la demande. D'abord, on va les causes de la crise de la demande. On a que la crise peut servir la suite d'un choc impactant la demande globale. Plusieurs causes peuvent être l'origine de la chute brutale de la demande globale. Les hommes. La baisse de la demande étrangère, un déséquilibre entre l'offre et la demande, on a l'absence du pouvoir d'achat, le niveau de vie est faible. Et les conséquences de la crise de la demande, les conséquences pour les ménages. Au niveau des ménages, on a la baisse des offres d'emploi, le chômage, pas de pouvoir d'achat, donc pas de revenus. Au niveau de l'État, on a la baisse de la production, la stagnation et la baisse du PIB. D'abord, on voit la vision libérale بالنسبة لهاد la crise de la demande. اش كيقولوا لينا les libérales à propos de cette crise de la demande؟ قالوا لك ديكو أن la récession provoque par le recul de la demande provoqué un taux de change très élevé et les résultats sur le marché du travail et que les salaires chutent. Les libéraux pensant que la chute des salaires nominaux récompensait la chute des prix du bien et services offerts par l'entreprise, ce qu'ils perdent sur leur prix de vente. Il y a la vision بالنسبة les bureaux. D'abord نشوفوا la vision بالنسبة la vision keynésienne. بالنسبة اش كيقولوا les keynésiens à propos de la crise de la demande. La vision keynésienne de la crise de la demande, on a la baisse du salaire réduit le pouvoir d'achat du ménage. Les salaires sont rigides à la baisse de la pessimisme des producteurs ne favorise ni la production ni l'emploi. La chute de la demande négocie la baisse du salaire. Il y a la vision keynésienne. اش قالوا لنا بالنسبه لا كريز دو لا دوموند. دابا غنشوفوا لا كريز دو لوفر. عندنا لا كريز دو لوفر s'agit d'une déséquilibre sur le marché du bien et services dont les causes est la chute de la production. بالنسبه ونشوفوا d'autres causes بالنسبه لهادو. بالنسبه au niveau de demande n'a pas de demande, c'est-à-dire يعني pas d'offre. Les salaires au niveau de salaire, les salaires pour les entreprises est une charge. Au niveau du matière première, les coûts du matière première augmentent, يعني élevé طالعين بزاف. Si les prix de revient غنشرحوا هاد الماتير بروميير بلي علاش ملي كترتفع اش كيوقع لينا.
ملي كترتفع عندنا لي كود ماتيير بروميير فان لي كود روفيان لي بري روفيان غيرتفعوا لينا. دونك لي بري دونت اوغمونت لا دوموند ديمينوي لا كريز. حيت ملي كتمشي تشري واحد الحاجه كيقول لك واحد الثمن طالع بزاف يعني ما غاديش ما غاديش تشريها. يعني هادشي غيدي يجي الثاني الثالث بحال هكاك الرابع الخامس يعني هادشي كيدي لنا واحد لا كريز. دابا غنشوفوا لي كونسيكونس دو لا كريز دو لوفر. عندنا لا بيس دو لوفر l'augmentation du prix pas de production pas de création d'emploi يعني غيكون عندنا شوماج. دابا غنشوفوا لا فيزيون ليبرال دو لا كريز دو لوفر ومن بعد غنشوفوا لا فيزيون كينيزيان بالنسبه لا كريز دو لوفر. Alors, la vision libérale de l'offre, la crise ne peut être que temporaire. يعني غير temporaire يعني غير جات دابا تحيد. suite à une chute اعتذر. دابا غنشوفوا la vision libérale de la crise de l'offre. La crise ne peut pas être que temporaire. Suite à cette augmentation du charge de production généralement due à une augmentation du prix du pétrole de l'entreprise, tentant d'amortir les effets de cette crise sur leurs bénéfices en minimisant les charges salariales et en l'embauché. On a aussi que la baisse du salaire va régler les problèmes. وبالنسبه لي كينيزيان اش كيقولوا لينا قالوا لنا بلي ان les dimensions refusant d'aller chercher la solution de la crise. Les Keynésiens refusant d'aller chercher la solution de la crise, l'offre sur le marché du travail. Si l'analyse keynésienne rejette la vision libérale, elle propose aux entreprises de rattraper l'augmentation des frais de production par une augmentation du prix de vente. هذا واحد الحل عطاوه لي كينيزيان باش اننا نخرجوا من هاد لا كريز دو لوفر. كما قلت لكم في الفيديو السابق بانكم الا بغيتوا تقترحوا لي في لي كومونتير دي كيسيون اللي ممكن يطيحوا لكم في لي زيكزامان قولوهم لي في لي كومونتير باش نخدموا معكم ولا قولوا لي في لي كومونتير وانا غنخدم معكم دي كيسيون اللي ديجا دازو في لي زيكزامان القدام وان شاء الله يكون خير في تجيبوا دي نوت زوينين ودمتم في رعاية الله وحفظه.